Salvete sodales. Omnes literas latinas in septem aetates distribuere possumus, quas nos ordine persequemur. Prima aetas non est vera aetas literaria, sed est aetas quae fuit ante litteras. De ea aetate praeterita scola vobis ex possui. Fuiruntum cantica quaedam, fuirunt orationes etiam, sed omnia sine litteris. Secunda aetas autem, de qua hodie et proxima scola acturi sumus, est aetas prisca, nondum classica, brae classica ut italicamus, hic fuerunt maximi poetae Plautus et Terentius, de quibus dicturi sumus, sequitur aetas classica, sive aurea, quae habet duas partes, prima est Ciceroniana, secunda est Augusta, sive Augustea, hoc nomine, appellanda est. Hanc puto, quae qui erat numerus, hic erat numerus, tertius erat, quarta autem, aetas est Argentea, ut dicitur, non tam pretiosa, quam illa aurea, ut videtur, haec fuit in aetate imperatoria usque inde a Tiberio usque ad saeculum tertium. Tunc incipit se quinto loco aetas serior, quam dicere solemus spätantike, spätlatein, quae fuit post Diocletianum usque ad id tempus quo omnino evanuerunt litterae latinae. Tunc autem India Carolomagno, sexta aedas, quae est mediae valis, et ultima deinde India Petrarca, qui fuit saeculo decimo quarto, est aetas neolatina. Eas omnes tractaturi sumus, sed paucissima de novissimis dicere poteremus. Litterae quid sit si quaeritis, litterae hoc nomen habet triplicem intellectum, sive triplicem sensum. Litterae sunt ipsae litterae ABC, quas discimus apud litteratorem, ABC lehrer, litteratorem discuntur, hae litterae ABC, graece stoicheia, latine etiam dicuntur elementa, inde elementarschule ABC, elementa, LMN, in medio alphabeto sequuntur LMN, inde elementum, si creditis, sed si quidetur, hae quidetur origo esse elementi, haegitur sunt elementa, de inde secundus intellectus litteras dicimus eruditionem, humanitatem omnem, ut cum dicimus ille homo nescit litteras, id est in eruditus est omni humanitate caret, et tertius intellectus est litterae sunt carmina et scripta cum quodam studio venustatis sive pulcritudinis facta et per scripta. Haec duo debent esse in litteris, ut sit literatur, ut nos dicere solemus, primum litterae scriptae, de inde studium quodam venustatis, aesthetische Anstrengung, aliquitudius. Longitur quaeritis sodales, quis furit pater Appius Claudius, quis furit pater literarum latinarum, id vobis praeterita scola promisi, hodie dicturum esse, hic legitis in capite septimo und incipimus, literarum latinarum quasi pater, aut genitor putandus est, Appius Claudius Caecus, qui
est notissimus propter, che in suram, quam ex erguit anno vitetis, tricentesimo duo decimo ante Christum natum, homo ubique novator. Novas res ubique venit, viam apiam fecit, aquam apiam fecit, aquaductus est, aqua, ad optima aqua romana est facta ad apio, deinde etiam in orthographia fuit novator pro fusius, iusit scribere furius, es induxit pro litera es etiam formulas quasdam juridicas primus edidit. Is egito primus etiam librum quendam edis videtur nam, pergo, scripsit carmina, sive sententias, uterque titulus nobis traditus est, rudi quodam genere versum. Und nobis sunt tres versus servati, qui similes sunt Saturniis versibus, de quibus postea pauca dicturus sum. Unde, igitur ex hoc opere, in proverbium cessit, audite, faber est suae quisque fortunae. Ergo, was omnius digis, jeder ist seines Glückes spät. Omnes hoc norunt, et paucissimi norunt, hanc sententiam esse api claudi caeci. Nec tamen ipse hanc sententiam invenit, sed sum sit e comico quodam poeta graeco qui fuit Philemon. Is jam idixerat sermone graeco scilicet, ota videmus indabinitio litteras romanas pendere a graecis. Sunt in ab ipsis incunabilis. Conjunctae sunt cum graecis. Ich vot multi negare, volunt, voliam nimis amant romanos, sed meum judicio hoc minime est vitium, sed omnia optima unde cum gevolvit sibi sum sit apius graecus. Pergamus, notissima eius est oratio contra Pyrrhum habita anno ducentesimo octogesimo ut postea, quitum fuit Pyrrhus tum rex epirotarum in Italia bellum gerebat, et misit ad senatum romanorum cine am quendam legatum de pace facienda. Apius audem, hanc pacem summum periculum putavit esse Romanis, eamque ob causam, quamquam iam aetate provectus et debilis esset, et caecus, ut nomen ipsum indicat, iam caecus nihilem videre potuit ille Apius Claudius caecus, tamen se se transportari iussit in lectica in senato, ipse iriam non poderat, sed tamen transportabatur in senatum, ibique habuit orationem ardentissimam, cuius hoc erat initium, si Plutarco credimus. Olim ego me querebar caecum esse, luce oculorum carere. Nunc autem optarem etiam surdus esse. Ut auribus caream, quoniam tales sermones vestrum audio de pace. Videtis optime. Sensum totius orationis eius, oratio nobis savata, nobis savata non est, sensum optime expressit enius notissimis versibus hexameteris scilicet, quo vobis mentes rectae quae stare solebant antac dementes se se flexere viae. Optimum genitivum attribuit noli dicere viae, quoniam id est vulgatum, sed viae. Si castigavit senatores romanos de pace facienda, ipse autem videtur, miquidem videtur imitatus esse Demosthenem, qui et ipse
pacem dissuasrat, pacem faciendam cum rege Filippo Macedone. Hanc orationem Pergamus quam ipse editit, quo factum est ut etiam Ciceronis temporibus legeretur. Cicero ipse dicit, hanc orationem non esse dignam quae legator, quoniam tam obsoleta et rudis sit, ut ei displiciat, sed tamen testator eam tum quoque extare et sine dubio edita est, quam plurimi viri docti hoc non volunt esse verum, ut collega meus surbaum qui negat etiam Fridericus Leo qui olimputavit non ab ipso editam esse hanc orationem ab apio, sed post eius mortem e scriptis eius a quodam necessario eam denique editam, quod multis locis mihi fieri non factum non esse videtur, primum quoniam oratores Romani suas orationis non perscribebant, non ut haberent numquam, et si quis perscriptit, certeis non fuit Appius Claudius Caecus, quoniam Caecus erat, neque utile erat perscribere aliquam orationem. Ergo ego non dubito, quin ille ipse hanc orationem dictaverit aliqui servo et inde scripta et retor, quod apertis verbis testator Cicero. Hugusque, nunc hobis certe volo monstrare ubi reliquiae api Claudii Caeci poeticae, per certe invenire possitis hic est liber utilissimus editus a Georgio Blensdorf fragmenta poetarum latinorum F.P.L. Tu certe nostis et amen lobe fortasse inspigere cura omnes et inspiciam. Ceterum de omnibus istis scriptoribus antiquissimis, ut neminem vobis commendo Fridericum Leo, Geschichte der römischen Literatur, primum volumen, plura non scripsit, memo melius de his rebus uncum scripsit, in recentibus multo plura in venietus, sed nemo melius judicavit, et eatam tumoto dicint, quae sunt gravia et magni aliquius momenti. Ergo, sino nostis hunc librum inspicite, et sico testis vobis comparate. Nemo. Nunc autem Pergamus, ad caput octavum pervenius, cultius poesis genus, induxit Livius Andronicus Graecus. Si cultius quam fecit Appius Claudius Caecus Graecus, qui peregrinus aut servus id Escimus Tarento Romam venerat. Hic fuit igitur homo Graecus, ut ipsum nomen Andronicus indicat, Andronicus nomen est Graecum, quod servavit, sed tamen videtur adoptatus esse in gentem Liviam, ut eius nomen sit Livius Andronicus. Nunc audite, is Cicerone teste, in Bruto et scribit, anno ducentesimo quadragesimo ante Christum natum, nunc ipsius Ciceronis verba, primus fabulam docuit. Hoc memoriae mandate. Quid est fabula? Fabula id est non id quod nos vocamus fabel, id est apologus, aut fabula aesopia, sit appellato. Fabula est idem atque drama, id est fabula scaenica, interdum fabula est etiam id quod mythos. Id igitur eam docuit, et vit est docere, fabulam docere, est ita instruere histriones sive actores ut fabula in scaena
edibossit. Hoc est docere germanici einstudieren. Solemus dicere. Anno ducentesimo quadragesimo id fegit, id est uno anno postquam bellum punicum primum finitum est. Idem hoc debetis simul cogitare. Anno andia id est anno ducentesimo quadragesimo primo bellum secundum bellum primum punicum finitum est unde accreverunt Romae novae provinciae, Sicilia, Sardinia, cum Corsica, eae, et nunc postea, ergo hoc tempore, sese Italia ut Roma extendere in peregrinas terras coebit, et iodem tempore coebit, sibi acquirere etiam litteras peregrinas, tragoedias, aut comoedias. Ut hic legimus, id est tragoediam aut comoediam, idenim enescimus postea Livius Andronicus et tragoedias et comoedias scripsit, sed tum tragoediam aut comoediam latinam ad imitationem graecorum in scaenam editit. Hic iterum videtis, quod antia dixi, latinas litteras fere omnes pendere a graecis, neque hoc mini est eorum vitium, nam nullus allus alius populus, id potuit facere, quod Romani fecerunt, scilicet, ut sibi, sibi conciliarent, atque acquirerent thesaurum illum maximum literarum graecarum. Tum, si fortasse nostis, tum ubique in orbe terrarum homines et graece et intelligebant et loquebantur. Pluri, graeca lingua erat lingua universa orbis terrarum. Sicquis igitur, cubiebat tragoediam aliquam scribere, ut uno exemplum aferam, et Zechiel ille, qui fuit Alexandriae, qui scripsit tragoediam de Mose. Fuit Judaeus, ergo de Mose, eiusque exodo, scripsit tragoediam, quae nobis servata est. Sed tam tragoediam, scripsit non sermone hebraico, quo usus erat Moses, aut sermone aramaico, qui tungit usu erat, sed scripsit graeco sermone. Sic ubique in orbe terrarum graecae litterae florebant, sed semper graeca lingua. Uni Romani volebant ita sibi acquirere illas litteras graecas tanto pare praestantis, ut eae exprimerentur sua lingua, suo sermone. Quomodo id factum est? Sic plurimi viridocti potant Romanos milites vidisse in Italia inferiore, in Italia meridionali, quae tota erat graeca, ut fortasse nostis ipsum Tarentum, unde venerat Livius Andronicus, urbs erat graeca, ergo ibi Romani cives sive milites spectaverunt in theatris illas pulcherrimas tragoedias Sophocles aut comoedias Menandri illustratas etiam plurimis modis musicis et saltationibus. Ergo cubiebant tale quid etiam in sua urbe habere et iuser und magistratus curate ut nos quoque tanta habeamus theatra, tanta spectare possimus spectacula. Ergo ut
studetur magistratus ius erunt livium andronicum. Tu es graecus, tu satis latines quis, cura ut alica, ut tal aliquid nostris quoque in theatris spectari possit. Pergamus, quae antea furint initia scaenica Romanorum obscurumst. Livius historicus ait fuisse quaedam etiam in scaena Romana ante Livium Andronicum, sed haec omnia valde sunt obscura. Certe non fuerunt dramata, non fuerunt fabulae, nam Livio historico teste in septimo libro, Livius Andronicus poeta, ausus est primus argumento fabulam sera. Quid est argumentum? Argumentum idem est atque hypothesis graece, id est actio dramatica. Und si vos, vobis emitis aliquem librum de fabulis musicis, opernführer, ibi invenietis, non ipsa verba, earum fabularum musicarum, sed invenietis argumenta, Inhaltsangabe. Ergo is primum dedit argumentum, huis fabulis. Eo argumento carebant vetera illa scaenicae. Nunc Pergamus, etiam genus versum sive rationem metricam a graecis mutuatus est. Maxima res, sodales, maxima res. Non it fecit nativo quodam genere versum, fuerunt versus Italii, sed voluit it facere ratione graeca, et eum omnes poetae ferre, postea secutis sunt, pochissimis exceptis. Om sic, graec sic omnes latinae litterae graecae factae sunt. Audite, quae est ea ratio, cum fecit, ut omnis versus constet e pedibus. Ut pedibus, ut est iambus, aut dactylus, aut ceteri nostis, de inde, ut etiam sint quaedam, quidam loci ambigui, ut est elementum anceps, aut est elementum biceps, et sunt etiam talia, ut possim pro longa esse, pro brevi esse longa, et pro duobus, pro duobus una longa, et sic non debio haec omnia non fuse vobis explicare. Haec igitur omnia non fuerunt ante Livium Andronicum in poesi latina, sed ipse e graeca sumsit, nisi quod trimetrum in scenarium mutavit. In trimetro graeco, ter, haec figura invenitor, metrum iambicum, anceps longum breve longum, hic est trimeter graecus. Hoc loco Andronicus paululum, non multum, paululum mutavit, cum scenarium fecit, qui habet handformam sex. Sexies haec figura invenitor. Videtis, hic hoc loco, non est brevis, sed potest etiam esse longa. Hoc genus versus est simplicius. Et puto romanas aures differentiam non sensisse, quae fuit inter verum trimetrum et scenarium. Ne hodie quidem grammatici incentiunt. Nemo ferre nisi pauci doctissimi et talia sentire possunt. Romani certe volebant, ut versus in theatro sonarent, ut eos
audiverunt sonare in theatris graecis. Haec mi verissima ratio videtur, cur Andronicus hanc graecum metrum, graecos versus adaptavarit scaenae romanae. Hic itquod audiverant, voluerunt iterum audiat. Nunc, exempla non licet vobis afferre, sed Pergam, cantica quae ad tibiam cantarentur, separavit a diverbis. Sunt diversa genera metrorum, canticis adita et diverbis adita. Diverbia sunt eaquae dicuntur sine cantu tibiae, omnia cetera semper ad tibiam. Tibia solet verti flöte, sed non idem est atque fistula, nam est genus quodam instrumenti, in quo est folium quodam sonans, roblat, ut nos dicere solemus, ut clarinete, aut oboe. Simile quid et videtur habuisse maximum sonum, ego putavi veteres tibias similiores fuisse saxophonibus, ut mi videtur. Corros rarius atibebat quam graeci, huius rei causam nescius. Sed certum romanos rarissime usos esse in scaena corris. Maximum partem habebant. Nunc car Pergamus ad caput nonum, idem Livius Andronicus cum grammaticus esset, iam praeteritas scola vobis dixi, grammaticum idem esse atque philologum, id est eum qui puros scriptores et poetas doceret, pur prima poritia adit literatorem, ubidiscit ABC, elementa, de inge venit ad grammaticum, ubi exponuntur et praeleguntur poetae, tertio loco venit ad rhetorem, ubi orator excolitur. Ergo, is ille cum grammaticus esset, omnes ei veteres poetae fuerunt etiam grammatici, etiam magistri doctores, fortasse, certe nescimus, in usum institutionis grammaticae latine vertit Odysseian Homeri, ut esset Odusia. Videt, esse valle romana, Odusia, quam scilicet magis aptam putavit esse puris, quam Iliadem, quae habet atrogia facta bella et talia. In Odusia sunt jucundi ili errores et fabulae. Id autem fecit non hexametro, sed versu Italico Saturni. Ut sic inciperet virum mihi camena inseque versuto. Hoc loco non imitatus est graecus, nam nimis difficilis erat hexameter. Non usus est eum exprimere, et haec Odusia non scripta erat magno vulgo. Vulgus, qui erat in theatris cubiebat, graecum quendam sonum, talis qualis furat apud graecos. Puri in scholis non idem. Eum ob causam puto aliter hoc loco usus est re metrica Andronicus, quam in tragoidiis et comoidiis, hic videtis per scriptum cum versum, virum mihi camena inseque versutum, jugundissimo ordine verborum, ut mihi videtur, videtis hanc figuram hyperbati, quam vocamus, iam apud priscos poetas fuisse, haec etiam apoetis latinis semper magis colebatur, quam ab ipsis graecis, hic adverbum transulit, antra moene per musa polytropon,
antra verum mihi mae segnung. Segnung transtulit ordinem enne premusa camena insece sine dubio respectu versus. Nam multo jucundis est verum mihi camena insece versutum, quam virum mi insece camena versutum. Non vedi se la scrivus qua de causa. De nunc, mecum legite, de huius versus de Saturnii genere, et veteres dubitaverunt, et nunc viri docti disputant. Alii enim putant, hunc versum esse metricum, virum mihi camena ut sit iambus, iambus, et hic fortasse vaceus aut tale aliquid, alii putant esse rhythmicum, ut sit accentus in eo genere versus, praevaliat accentus, ne utrum mihi verissimum videtur, sed habet suas normas hic versus, qui certe semper in duos partes dividitur. Omnes Saturnii quos tenemus duas habet partes, virum mihi camena inseque versutum. Et semper, und fer semper, hoc loco syllaba ante penultima est longa ut habeat etiam accentum. Si, virum mihi camena inseque versutum. Sic fer semper solet esse, de ceteris dubitari licet, fortasse unum possim adere saepissimi sic esse verborum amplitudinem, ut in prima parte sind duo, duo, tres syllabae. Duo, duo, tres, in secunda, tres, tres. Aut ternae, ternae. Rectissime binae, binae, ternae, ternae, ternae. Hoc est sit, haec est non est necessarium. Saepe invenitur, interdum haec norma etiam negitur. Nunc, Pergamus, Livius Andronicus autem, anno ducentesimo septimo, jussu pontificum, nostis pontifices Romanus, collegium illud, carmen fecit, quo viginti septem virgines, cantantes, gradientes, saltantes, Iunonem reginam placarent. Putabant eni pontifices, Iunonem reginam iratam esse Romanis, causam videmus, haec fuerunt medio bello punico secundo, videbatur Iuno irata, ebob causam, ut eius ira mitiga retur cantabatur, jussu pontificum hoc carmen a Livio Andronico factum, quod successu non caruit, quamquam in carmen rude atque inconditum fuit, ut ait Livius Historicus, tamen successum habuit, quodiam Iunoni reginae valde placuit, eam ab causam, cuius poetae in honorem, Livii Andronicae poetae in honorem, scribis histrionibusque in Aventino templum Minervae assignatums. Eis omnes poetae, nam scribae sunt poetae. Vetustum nomen poetae, fuit non poeta, poeta est nomen graecum, sed vetustum nomen est scriba. Non per contemptum dictum ut nos facile credamus, sed tamtum pauci hanc artem scribendi norant, ergo erat honus aliquis vocari scribam.
scribe, et in honorem Antonici scribis historionibusque hoc templum Minervae datum est, ubi congregari et deos praesertim Minervam collare possint. Audimus postea de collegio quodam scribarum histrionumque. Zunft est collegium, sed omnia collegia semba cum religione conjuncta fuit. Nunc Pergamus ad caput decimum. Successit, scilicet Livio Antonico, successit Gennaeus Naevius, poeta campanus summo ingenio. Nam de ingenio Livi Antonici vix judicare possumus, de Naevio jam possumus. Qui cum inde ab anno ducentesimo tercesimo quinto fabulas scaenae dedisset, etiam domesticis, id est romanis argumentis intragoidii usus est. Andronicus omnia sua argumenta sumsit e graecarum fabulis, mythoi. E fabulis mythoi fuerunt, Achilles, Aegisthus, Ajacus et caetera, Naevius autem ex historia romana, cuius generis fabulae ut clastidium, clastidium erat nobilissima quaedam pugna, clastidium et lupus vocantur praetextae. Praetextae dicebantur hae tragoediae, quoniam in eis magistratus erant toga praetexta induti. Intelligentis, inde tota tragoedia praetexta vocata est. Lupus autem pertinebat ad lupum illam aqua alimonium acceperunt Romulus et Remus. Nunc pergo, nam ad finem proparamus, in commoediis cum alios nobiliores homines ludibrio habuit, tum metellos, quare aliquando in carcerem conjectus dicitor. Hoc fecit Naevius, unus e poetis romanis, ut auderet homines nobiles lacessare suo carmine, ad imitationem veterum illorum comicorum graecorum, quo inter quos fuit Aristophanes, Eupolis, Cratinus, hi veteres, id fecerum, nivantia. Scripsit olim, fato metelli Romae fiunt consules, id est malum fatum est, quod semper metelli fiunt Romae consules, tum metelli, malum dabunt metelli Naevio poetae, Saturnio versum responderus, tu accipies verbera a nobis metellis. Nota autem eius fuit campana superbia, hoc est quasi proverbiale. Pergo, in carmine epico, quod bellum poenicum inscripsit, ut Livius Andronicus, verso Saturnio usus est, ut in hoc versu novem Jovis concordes filiae sorores. Huic bello primo punico ipse interfurat Naevius. Videtis, nunc fuisse versum Saturnium quasi versum epicum apud Romanos. Brevissime pergo, hoc autem in genere, scilicet epico, quintus ennius anno ducentesimo unde quadragesimo natus in Calabria, unde natus in Calabria. Videtis, nemo eorum fuit Romanus, omnes e peregrina lingua, etiam peregrinas linguas primum didicarant. Nam ennius dixit sibi esse tria corda, primum oscum, quoniam is erat maternus sermo, ut paternus sermo erat oscus, secundus erat graecus, id postea didicarat, tertius latinus, ultio lingua. Und videtis, esse interdum bonos poetas etiam in peregrinis linguis. Hic erat summus erat novator, qui primus hexametrum graecum exprimere aususit.
Et wird Andronicus Naevius non poterant, et primus nunc fecit Ennius. Annales quibus totam historiam Romanorum, usque ad sua tempora, duo de viginti libris explicavit, sic incipiunt, musae quae petibus magnum pulsatis Olympum. Herr Optimus est hexameter, et jucunde est quod hoc loco mentionem facit pedum, digit enim non solum, musae quae magnum pulsatis Olympum, quae petibus, quae vox non est inutiles, nam Ennius induxit pedes in poesin epicam, dactylos et spondeos, pedes, erab causa hoc loco puto. Haec mea est opinio. Erab causa hic dixisit de pedibus. Saturnios autem derisit ut versus quos olim faunivatesque canebant. Hic inde est orta illa opinio vetus nomen poetae apud Romanos fuisse vatem, id quodstamen verum non est. Vates, sunt prophetae. Finxit etiam Homeri anima, in se permittem psychosin quandam pythagoricam transise. Itque ei ipse Homerus dixit, qui insomniis apparuit, hanc eam ob causam, ut enium docerit, tu es novus Homerus, tu es Homerus Romanus. Hoc pervelim scire, num hoc verum sit, hoc somnium. Quod est semper. Ennius etiam intragoidiis et plurima alia opera eminuit etiam intragoidiis et plurima alia opera poetica adingit, ad attigit Carmen Philosophicum, Carmen Didacticum, Carmen Panegyricum, satiras quoque scripsisse dicitur, id est variorum Carminum farraginem et epicharmum librum prosaicum. Hugusque pervenimus, non licet caput undecimum, vobis explicare, sed tamen devis tustissimis poetis sat multa vobis dixi. Bene valet.